Бәріне сәлем, мен Бейбіт Алибековпын. Мен туралы Google-да не іздейді? Ол маған да қызық. Ең көп қойылатын бірінші сұрақ. Бейбіт Алибеков кім болып жұмыс істейді? Мен өзімді негізінен тиктокер, блогер мен инфлюенсер деп есептеймін. Сонымен бірге бірнеше бизнесте үлесім бар. Олар ерлер киімдерін өндіру мен сату. Кофе дақылдарын құру, кофейне мен бургерлер желісі. Оған қоса жақында республика партиясын құрдым. Алибеков қалай көтерілді? Мен сторис арқылы көтерілдім. Алибеков неше жаста? Өзімді 15 жастағы боз бала деп санаймын. Бірақ паспортта 37 деп жазылып тұр. Алибековтың футболкасы қанша тұрады? Алибеков футболкасы моделіне қарай 20-27 мың теңге тұруы мүмкін. Алибеков секундына қанша табады? Секундына дейсіз бе? Ол туралы ойланбаппын. Сондықтан білмеймін. Бірақ TikTok-та осы туралы қызық видеолар бар. Бейбіт Алибеков саясатқа кете ме? Бұл сұрақ тым кеш қойылды. Мен саясаттың ішінде жүрмін. Республика партиясын ресми тіркеу жоспары бар. Ең бастысы тіркеуден өтеміз деп сенемін. Осымен сұрақтар бітті. Оқы, ойлан, дамы. Бастысы үйде жатпаңыздар.